Papá, ¿te has vuelto loco? ¿Por qué estás sacando este coche chatarra de la basura? Está completamente destrozado. No, hija mía, este coche no está roto. En realidad está perfectamente bien. Lo encontré enterrado bajo el barro y solo se ve sucio por toda la tierra. Hoy lo voy a limpiar y lo dejaré como nuevo porque no tengo otro coche para conducir. Pero, papá, limpiarlo llevará mucho trabajo y cada día trabajas tan duro haciendo videos para YouTube, pero aún así nadie le da me gusta a tus videos. ¿Por qué es así? Tienes razón, hija mía. Nadie me apoya solo porque somos pobres. Si fuéramos ricos, todos nos apoyarían. No te preocupes, papá. La persona que está viendo este video es muy amable. Hoy, sin duda, le dará me gusta a tu video, se suscribirá a tu canal y también escribirá su hermoso nombre en los comentarios. Ya verás. Está bien, hija. Si tú lo dices, lo creeré. Y mira, después de trabajar duro durante 2 días, mi coche viejo ahora está completamente...